Špeciálno se gostite od Objedinjenoto kraljstvo. Neko vesa ste? До вас се обратјате, обратјате на патрона на Митко. Од девелте по земјилто Марусо Стипе. И обратјате специјално за тяхната охрана, за Илјо Шефа и за Веско. За Веско Крика. Овен со сте, братја, на здраве, момчета. И од патрона Митко специјално за вашата маса. И за вашия баща, за Бурчо и Спаница. И за тегната обичана майка. За Бурчо, за английската стена. Али, джадай, джадай. Ола ти мангина. Далека чуде, ја Алекс, ја Мобрал, Рита. Каде каде? Јас сум и полегија, идемо. Година вада. I can't let it slip. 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 I can't Alex, Alex Pruska. Na brzo okolo 300 leva za orkestra. Sola che awale, ila beba, ya ilama, ilama durbina. Ote ko sada mata bratia championi, ya sa. Sola che awale, ila beba. Ino ko specialni posami prisigan, odnaj dini Alex od vete kratici. Neka so živi zravi, ya sa mu kaduri. Na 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 na.
Специално за най-лудите перви. И аз съм!
Ja sam i pralinke, mi pralinke, kina bana O mari pralinke, o oh, o oh, o oh. Bravo, Vincent Steve. Yes, Alex.